Diyos marahay na hapon po sa Indogabos, mga tugang. Pagirumdum sa mga devoto ni San Judas Tadeo sa paglaog sa simbahan, asin sa pag-atendir kan banal na misa. Paki-off o ilaag tabi sa silent mode ang sa indong mga cellphone. Likayanan paggamit ng cellphone, pag-picture o pag-text, kung bako man importante, orog na sa laog kan Santa Misa. Manteneron tatabi ang solemnidad asin kabanalan kan simbahan, asin orog na ang selebrasyon ng Santa Misa. Diyos mabalos po. Maluhod na po sa pagpamibi kan orasyo imperata. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Pamibi laban sa bagyo, asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpapasalamat. Huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo kan samong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin huli kan sa imong kadunongan na nag-aantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Dai kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Dai mi nasabotan asin nautob an sa imong kabutan na atamanon an kinaban. An kapalibutan nagsasakit, hulikan sa mong mga salanggibo. Asin ngunyan, namamatean mi na an padusang balik kan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kan kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusugan mga bagyo, uran, baha, pagtuga kan bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Day kaming mabibirikan kundi ika mamumuto na Ama. Sa imo kami minahagad nin kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tawo. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamibi mo kami. Sa ngaran ka na Ma, asin ka naki, asin ka na Espiritu Santo. Amen. Tukaw po. Sa satuyang pagpamibi, isabay man yato ang mga minasunod na intensyon. Misa pasasalamat, dolot kan Logroño Batalier Family, dolot ni Judy Remelin Lee, Anthony Belir and Family, dolot kan Lorias Family, ni Mr. and Mrs. Luis D. Espejo and Family, Cristina M. Locasia, Mr. and Mrs. June Abellano and Family, dolot man kan Castelo Family, asin ni Robert and Denny Palangka and Family. Mga espesyal na intensyon. Sa kahagadan ni Rosa Tang Lee, sa kahagadan man ni Jacqueline Rose Tanyada, to pass the Civil Engineering Dean Andrew Moya, dolot kan Lorias Family, to pass the NAPOLCOM exam, dolot ni Chotimo M. Sambahon, for successful Civil Engineering Licensure exam, dolot ni Maria Olivia Gabionza, to pass the Civil Engineering Board exam on November 2024 of Weni Bolonos, dolot kan Bolonos Family, 2023 BU passer, kan Soreda Family, for the upcoming Civil Engineering Board exam, dulot ni Nicole Competente. Para sa kapahingaluan kan mga kalag, ki Adonis, dulot ni Josefina Nocomora and Family, ki Esterlita Venus, dulot kan Mitra Family,
All Souls in Purgatory, dulot ni Anthony Belier and family. Para kay Ruben, dulot ni Elena Galoso. Death anniversary of Marilu, dulot ni Kailin Valladolid. And for All Souls, dulot kan Mata family. Sa giraray, Diyos marhay na hapon po mga tugang. Ngunyan, ika-33 na Domingo sa ordinaryong panahon. Matindog na po ang gabos sa pagpuon kan banal na misa. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. An grasya asin an katuninongan nagikan sa Dios sa tuyang Ama,
asin kay Jesucristong kagurangnan, mapas sa indugabos. asin sa imong espiritu. Ika-33 na Domingo sa laog kan ordinaryong panahon. Today is the second to the last Sunday before we end the liturgical calendar. Sa masunod na Domingo, pagbalikta iyuan solemnidad ni Kristong Hade, dangan mabukas kita kan panibagong taon, Adbyento. Paano kita nagpipreparar sa mga huring bagay? Paano kita nagaandam sa pagdatong kan kagurangnan? Ako untaan sa tong mga kasalan, tanganing magkanigo kitang magselebrar kaining mga banal na misteryo. Sarabay kita, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, tanagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadji ako ki Santa Maria, dani na Birhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamigdi sa kagurangnan ng Diyos. Maherak man lugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadaan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Awitan ta ang Diyos na kapinonan asin katapusan. Mamibi kita. Kagurangnan sa muyang Diyos, namimibi kami. Itugot mo sa mo, na danay na mag-ugma sa imong kaimbudan, taan kaugmahan daing katapusan asin pano,
kun padagos kaming maglingkod sa kagmukna kan gabos na karahayan. Huli ki Jesucristong kagurangnan niyamo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang liturhiya kan tataramon. Pinagprofesiya ni Daniel ang maabot na paghukom, asin kun si Isay ang makakaligtas. Ini pagpagirumdom sa to kan realidad kan huring paghukom. Himateo niya to ang enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Daniel. Kan mga aldaw na ito, ako si Daniel, nadangog ang tataramo ng Diyos. Sa panahon na iyan, matungaan dakulang anghel, si Miguel, an anghel na nagsusurog kan sa imong banwaan, dangan magkakaigwanin kasakitan, na daipa lamang nangyari, magpuon kan magkaigwanin mga nasyon. Pag-abot kan panahon na iyan, ang gabos na tawong ang ngaran na susurat sa libro ng Diyos, makakaligtas. Mabubuhay giraray ang kadaklan sa mga gadana. Ang nagkapira, mabubuhay sagkod paman. Mantang an iba, magtitios ng daing kataposan sa kasusupgan. Ang mga madunong na leader, magliliwanag siring sa panganuron. Asinan mga nagtukdo sa mga tao, magibukan tama, magliliwanag sagkod lamang siring sa mga bituon. Ang tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Suruga ako o Diyos, ako na napaalaw sa imo. Suruga ako o Diyos, ako na napaalaw sa imo. Ang kagurangnan iyo ang sakong kalis, asin piniling kahirasan. Ang sakong buhay sa iyang nakakaptan. Ang kagurangnan na mamatean kong danay na haranis ako. Haranis siya, asin mayo nin makakatanyog sako. Suruga ako o Diyos, ako na napaalaw sa imo. Kaya nag-uugmaan sa kong puso asin kalag, nasa katiwasayan man ang sa kong hawak, huli tadai mo ako itinatao sa kagadanan, asinan sa imong namumutan, dai mo pinapabayaan sa lulubngan. Suruga ako o Diyos, ako na napaalaw sa imo. Ipinapahiling mo sa kuandala nin buhay, an sa imong atubang yaon sa kapanoan nin kaugmahan, sa too mong kamot, yaonan kaugmahan, sagkod lamang. Suruga ako o Diyos, ako na napaalaw sa imo. Sinasabi kan surat sa mga Hebreyo na si Jesus nagdusay kan buhay para sa satong kaligtasan. Minapagirumdom ini sato na kita napatawad asin napabanal huli kay Jesus. Ani kaduwang babasahon. Pagbasa sa surat sa mga Hebreyo. Mga tugang, ang lambang padi naglilingkod araw-aldaw, dangan nagdudulot kang parehong sakripisyo sa dakul na beses. Alagad ang mga sakripisyong ini, day nanggad makakapara akan mga kasalan. Alagad si Kristo nagdulot para sa mga kasalan, ninsaro sa ng sakripisyo na nagdadanay sa good lamang. Pakatapos nagtukaw siya sa tuon ng Diyos. Dumanagahalat siya sa kod na an sa iyang mga kaiwal, gibuhon ng Diyos na tungtungan kan sa iyang mga bitis. Sa paagi ninsaro sa ng atang, ginibon niyang banal, sagkod lamang ang mga nalinigan niya. Kaya kan ang mga kasalan ipatawad na, daina kaipuhan ang mga dulot sa paghali kan mga kasalan. Ang tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ang pagrukyaw kan banal na ebanghelyo.
kagurangnan mapas sa Indo. asin sa imong espiritu. Pagbasa kan banal na ebanghelyo susugki San Marcos. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Pakalihis kan panahon nin kasakitan, madiklom an aldaw, dain na maliwanag, an bulan mahuhulog, an mga bituon hali sa langit mahuhulog man asin magkakaryugyug, an mga kapangyarihan sa kalangitan, dangan mahihiling nindang maabot an aki nin tawo na nasa panganuron may dakulang kapangyarihan asin kamurawayan. Susuguon niya ang mga anghel, tanganing tipuno ng mga tawong pinili, hali sa 4 na kanto kan kadagaan, puon sa sarong puro kan kinakban, sagkod sa ibong na puro. Mano dan lugod nindo an adal kan kahoy na higira, kun tag-init, an mga sangakaiyan magin lumbod, dangan nagdadahon na, aram nindo na haranina ang tig-init. Siring man kun mahiling nindong an mga bagay na ini nangyayari na, aram nindo na madali na siyang mag-abot, yaon na siya sa trangkahan. Sa katotohan sinasabihan ko kamo, mangyayari ang gabos na ini, bago magadan ang henerasyon na ini. Mapapara ang langit asin ang daga, alagad day mapapara ang sakong mga tataramon. Mayong nakakaaram kung no arin maabot an aldaw o an oras na mangyayari iyan, ni an mga anghel sa langit, ni an aki nin Diyos, kundi an Ama sana. Mga tugang marhay na bareta kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Kumusta po ang sa indong mga pamilya? Nagpapasalamat po kita ngunyan na aldaw sa mahal na Diyos para sa biyaya nin buhay. Sarong dakulang milagro po ang nangyari kasubanggi na nilihisan kita kan bagyo. Minsan aram ta na ang probinsya ta iyukuta na ang tinutumbok kan bagyo. Saksi po kita gabos kan kapangyarihan kan pamikbi. We witnessed a miracle last night. Our prayers are stronger than any storm. Pero kasabay po kaining sa tong pagpapasalamat, padagos po kitang nagpapamibi para sa mga tugang tang apektado, lalo na ang mga taga-Katanduanes, pati ang mga lugar na inaagihan pangunyan kan bagyo. Igo pong mga nagsasabi na sayang daa ang gabustang ginibong preparasyon dahil dai man nagtama sa to ang bagyo. Pero aram ta ang totoo, warang preparasyon na nasasayang. Do you agree? No preparation ever goes to waste. Ulitin ta daw, no preparation ever goes to waste. Because even if the expected event does not happen, preparation builds skill and readiness. Minsan day mangyari ang inaasahan ta, nakakanood kita, nagtatalubo kita. Dakulang bagay po na nagpreparar kita mantang nahihiling tang nagtitiripon ang panganuron, nag-iiba ang huyup-huyup kan hangin, kunno arin madatong ang bagyo, dayta aram. Dayta aram ang eksaktong momento na mapuon ang pagkusog kan pagbulos kan uran, o ang eksaktong oras na mahayop ang makusog na hangin, pero nagpipreparar kita dahil aram ta na ang kaligtasan kan sa tong buhay asin mga rugaring nakadepende sa pagiging preparado asin sa pagsarig ta sa mahal na Diyos. Digdi po sa Ebanghelyo, sinasabihan kita kan kagurangnan na madatong ang panahon na ining kinaban, matatanyog, magdidiklom an aldaw, mahuhulog ang mga bituon hali sa langit, mahihiling taan aki nin tawo na may kamurawayan. Iyo po ini, itong sinasabi tang katapusan kan kinakban, end of the world. Nakadaklan na beses, kinakatakot ta, dahil ang iniisip ta, iyo ini ang pagkagaba,
pagkarunot kan kinaban na aramta. We imagine the end of the world as a catastrophic event that we ought to fear. Sala pa no ini kan mga istorya, lalo na ang mga pelikulang post-apocalyptic. Pero pag minabalik kita sa satuyang pagtubod na Katoliko, ano po ang pinapagirumdum sa satuya? Pinapagirumduman kita na ang satuyang Diyos, bako man Diyos nin pagkagaba o Diyos nin pagkarunot. When we look back into sacred scripture, when we go into the wealth of our Catholic faith and tradition, mahihiling ta na ang satuyang Diyos, Diyos nin buhay, Diyos nin pagpapanibago. Our God is God of life, God who restores. Therefore, the four last things na tinutukdo sa tuya, ining kagadanan asin paghukom, ining kalangitan asin impyerno, these are not things that are meant to make us feel afraid. Bako po ining pananakot. Rather, they are invitations to us to lead lives pleasing to God. Sabi nga ni sa inot na babasahon, sa tahaw po kan gabus na kapurisawan, igwang paglaom na nagliliwanag. There is hope that shines. Sabi sa inot na babasahon, ang mga naging dayupot sa Diyos sa katapusan, mabangon asin magkakamit nin buhay na daing kasagkoran. Ang mga naging madunong, magliliwanag siring kan mga bituon. But sabihon, sa katapusan po kan kinaban, maghahade ang hustisya kan Diyos. Kaya, data man dapat ikatakot dahil iyo po ini ang panahon kunno arin huhusayon kan Diyos ang gabos, kunno arin ibabalik niya ang orihinal na hustisya kan gabos. Ibabalik niya po ang orihinal na kaugmahan asin katuninongan na iyo man talaga ang plano niya puon sa puon. Kaya lang rinaot kan kasalan. Ngunyan, sabi ni Jesus sa Ebanghelyo, kunno arin ang eksaktong aldaw o oras na mangyayari iyan, mayong nakakaaram. Garuman kita kasuhapon, nagahalat, no arin mamamatian si Pipito. Kunno arin maabot ang bagyo, daita aram. Sabi ni Jesus, daiyan aram kan angheles sa langit, kunno arin mangyayari ang katapusan. Daiyan aram kan Diyos aki, the Son of God, even Him, doesn't know when the end of the world will be. Imbes, ang sulamenteng nakakaaram kan aldaw asin oras, kunno arin matapos ang kinakban, mayong iba kundi ang Diyos Ama sana. Only God the Father knows when the end of the world will be. Kunsiring, anong gigibuhon ta? Kung mayong nakakaaram kunno arin ini mangyayari gabus, afuera sana sa Diyos Ama, ano po ang inaasahan sa to? Siring po kan pagpreparar ta para sa lambang kalamidad, inaapudan po kita na maging preparado man para sa pagdatong kan kagurangnan. We make a lot of preparations. Preparation for retirement, preparation for our vacations, all sorts of preparations. Are we preparing our souls for the last judgment, for the coming of God? Kaipuhan nagpipreparar man po kita kan sa tungkalag. Salamat sa Diyos, tayaraon po kamo digdi. Ining pagsimbata duro Domingo is an act of preparing. But sabihon, arual daw po kitang naghihinguan na mabuhay, susog sa kabutan kan Diyos, to live according to God's will, dangan nagsasarig po sa pagkahirak niya, mahirakan lugod kita kan Diyos. Dahil po kitang magparahalat sana, o maghinugak sa buhay. Di kita magin manghuhula, kuno arin ng gadan eksaktong petsa. Garo perminasan ng taon-taon mga may manghuhula na ini ang petsa kan katapusan. O kaya mabuhay kita sa pagkatakot. Imbis na matakot, imbis na maubos kita kan kakahula kuno arin iyan,
magin marigmat po lugod kita to live with vigilance as in maglaom sa Diyos. Sabi sa ikaduwang babasahon, nakatukaw na po si Hesukristo sa tuukan Ama. But sabihon, nanggana na po ang kagurangnan sa kagadanan, sigurado na ang satong kaligtasan. An hinahagad na sana, an kulang na sana, ako unta ang kaligtasan na iyan, asin magkooperar po kita sa kabutan kan mahal na Diyos, to participate in God's plan, to accept His offer of salvation. Ang problema po sa tuya, itinaas na kita, ilinangkaw na kita sa dignidad nin aki. Pero gusto hunta ang katsipan kan kasalan, gusto huntang pigbabastos ang sadirita. Dawa ilinangkaw na kita kan mahal na Diyos, gusto hunta duman sa ibaba, nagliligid-ligid sa kasalan. Data na po, pagpaliman-limanan ang pagbabagong buhay. This is the message of the second to the last Sunday of ordinary time. Kung pangarap mong maging prayerful na tao, if you want to be remembered at your death, he was a prayerful person. The perfect time is now. Maging mapinamidion kang tao araw-aldaw, it's never too late to deepen your relationship with God. Start now. Pick up your novena. Pick up your rosary. Come to church more often. Kung pangarap mong maging mabuot, as in maging mapinatawad na tao, the perfect time is now. Magpahiling ka nin kabuutan, magpatawad sa kapwa, sa laog kan harong, sa trabaho, sa ka man magduman. Kung igwa kang unhealthy or sinful habits na haluyon mo ng gustong bayaan, the perfect time is now. No preparation ever goes to waste. Hagadon ta po sa Domingong ini, bago kita maglaog sa Christ the King next Sunday, before we begin a new calendar in the year, hagadon ta po sa misang ini, nalugod, araw-aldaw kitang magpreparar para sa pagdatong kan kagurangnan. May that be constantly in our awareness. Tanganing, anong oras man siya magdatong, di kita mapano nin takot, kundi magin maugma asin matuninong, andam akong magadan, mas kinuarin, andam akong mag-ako sa kagurangnan. Dahil sa kagadanan, ihahatod niya kita sa buhay na daing kasagkoran. Matindog po kita. Asin kusog buot, ipahayag ta po ang pagtubod ta sa mga misteryong ini. Nagtutubod ako sa sarong Diyos amang makakaman. Kagibok kan langit asin kandaga. Kan gabos na nahihiling asin dai nahihiling. Asin sa sarong kagurangnan na si Jesucristo. Bugtong na aki kan Diyos, asin namon dagikan sa Ama bago kan gabos na panahon. Diyos nagikan sa Diyos, ilaw nagikan sa ilaw, totoong Diyos nagikan sa totoong Diyos. Ipinangaki daili na lang, saro sa pagka-Diyos sa Ama. Huli sa iya nagkaigwa kan gabos. Huli sa satong mga tawo, asin huli sa satong kaligtasan, naghilig siya hali sa kalangitan. Asina nila man, huli ka ng Espiritu Santo, ki Virgen Maria, asina ni tawo. Ipinako pa sa krus para sa to, kan panahon ni Poncio Pilato, nagtio sagkod sa kagadanan, asin ilinubong, asin kan ikatulong aldaw na buhay liwat, susog sa mga kasuratan, asin suminakat sa langit, nagtutukaw sa to o kan Ama, asin mamuraway na mabalik sa paghukom sa mga buhay, asin mga gadan, ang sa iyang kahadean daing katapusan. Asin sa Espiritu Santo, kagurangnan asin kagtaonin buhay, nagikan sa Ama asin sa Aki. Siya, kaiba ka na Ama asin kanaki, sabay na sinasamba asin pinapamuraway. Siya nagtaram sa paaginin mga profetas, asin sa saro, banal, katoliko asin apostolikong simbahan. Nagpapahayag ako nin pagtubod sa sarong bunyag, sa pagpatawad nin mga kasalan. Asin naghahalat ako kan pagkabuhay liwat nin mga gadan,
asin kan buhay sa maabot na panahon. Amen. Magdulog kita sa Dios Ama na nakakaaram kan gabos. Hagadon taan sa tong mga pangangaipo. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamili. Tanganing ang Santo Papa asin mga obispo kan simbahan, makapadulok kan gabos na nasyon sa dalanin kaligtasan, huli kan pagsaksinin sa indang buhay, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga nabubuhay na may pagkatakot sa pagtugis, mag-ako kan kusog na magpadagos mabuhay, dawa makuri ang mga kasakitan. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing kita gabos, magin andam sa pagdatong kan kahadean, sa arual daw na pagsabuhay kan katotohanan, katanosan asin karahayan. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga nagagabatan kan helang, makamate kan Diyos no na pagkamuot sa pagmangno niya to sa inda. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga gadan, darahon na kan Diyos sa iyang kahadean ni liwanag, kaugmahan asin katuninongan. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Ipamibitan sa tong mga tugang na naapektaran kaining nag-aging duwang bagyo. Tabangan lugod sindakan Dios na makabangon. Ipamibitan sa tong frontliners, an opisyales del gobyerno na nagtarabang, naghinguwa, pabungahon palugodan sa indang paglingkod. Para sa inda, mamibi kita. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Sa silensyo, rum dumuntaan sa tong personal na mga kahagadan, pati ang mga tawong pinangakong ipagpapangadji. O Diyos samuyang Ama, danay kang harani sa mo. Aram mo ang samuyang mga pangangaipo urog paki sa samo. Itugot mo na mabuhay kaming bukas ang mga puso sa imong kapatawadan. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Liturhiya kan Eucharistia. Magpamibi kamo mga tugang tanganing ining sa tuyang atang, magkanigong akoon kan Dios sa mang makakamhan. Akoon manlugod kan kagurangnanan atang sa imong mga kamot, para sa kaumawa na sin kamurawayan kan sa iyang aran, para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan namimibi kami, warasan na andulot na atang sa atubang kan sa imong kadakulaan, lugod magtao sa mo kan grasya nin kaimbudan, asin magkamit kan bunga nin banal na daing kasagkoran, huli ki Kristo sa mong kagurangnan.
Amen. An kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu, iitaas ang mga puso, initaas mina sa kagurangnan. magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, nadanay asin minsan saen, magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Ginibo mo an gabos na sangkap kan kinakban, asin hinusay mo an paliwat-liwat kan mga panahon. Alagad ang tawo, hinimo mo sa ladawan mo. Asin ipinasakop sa iya ang gabos na ngangalasan kan mga bagay, tanganing siring sa namamahala, magin kagurangnan kan gabos mong linalang, asin sa atubang kan darakula mong gibo, padagos na mag-umaw sa imo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Kaya, kaibakan angheles sa sinsantos, nagkukurahaw kami sa magayagayang selebrasyon. Kagurangnan, ika ng God ang banal, burabod nin gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang namimibi kami, pabanalakan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maging hawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Yesu Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, nagpaubaya sa pasyon, nagkuasya nin tinapay, asin pagpasalamat, dinaak ini, tinaosa sa iyang mga disipulo na ansabi, mag-ako kamugabos asin magkakan kaini, ta ini ang sakuyang hawak na idudulot para sa Indo. Siring man pakapamanggi, pagkuanya man kan kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, tinaosa sa iyang mga disipulo na ansabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom kaini, ta ini ang kalis kan sakuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa Indo asin para sa dakul, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini paggibuhon nindo sa pagrumdum sako. Misteryo kan pagtubod. Pagkaganan mo kagurangnan, ipinapamalit anya mo. At pagkabuhay mo liwat ipinapahayag, sa tunay ka Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan, kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan, nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot. Kaiba kan sa mong Papa si Francisco, kan sa mong Obispo si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man, girumduma sa imong pagkaherakan sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat,
urog na sinda Maximina asin Teodora, asinan gabos na mga nagkagaradan sa imong katuninongan. Kahiraki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Birhen na ina ni Diyos, Nuestra Señora de Salvacion, kaiba ni San Jose sa iyang mabinion na esposo, kan banal na apostoles, urugnaan sa mong patron na si San Judas Tadeo, asin ang gabos na santos, na kaidto pa, nakapagayagaya sa imo. Magkanigong magin kahiras kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw, asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin ka iban niya, asin sa iya, sa imo Diyos samang makakamhan, sa pagkasaro ka ng Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin ka murawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Mamibi kita sa Diyos Ama sa mga tataramo na itinukdo kan Diyos Aki. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo an katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maging danay na talingkas sa kasalan, asin man ligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Yesu Kristo. Kristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, ang sakong katuninongan itinatao ko sa indo,
hare paghilingaan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkaniguan na kami mapatunino nga sin magkaboronyog, susug sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. bilang sarong komunidad na nagahalat, magpatinaraohan kita nin katuninongan. Mga tugang uya si Yesu Kristo, ang satuyang hinahalat, ang hading madatong, siya ang kordero kan Dios na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban. Paladan kitang inapod sa pamanggi kaining kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdagos sa kuyang harong, alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag, mauumayan. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen. Sa mga kapos, ikaw
mamibi kita. Kagurangnan, kami na napakumbabang nag-aarang nakikinabang kan mga dulot nin banal na misteryo, tanganing an tinugon kan sa imong aki, nagibuhon mi sa pagrumdum sa iya, magpatalubo kan sa mong pagkamuot. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po para sa mga announcement. Magkakaigwa po nin second collection para po ini sa ongoing renovation asin pagmantinir kan mga pasilidad kan sa tuyang simbahan. Anatipon niyato sa mga misa kan nakaaging Sabado asin Domingo, nag-abot po sa 51,236 asin 10 centavos. Ang naambag niyato sa siring na oras na misa, nag-abot po sa 5,858 pesos asin 65 centavos. Siring man ang second collection, nag-abot po sa 15,010 pesos asin 80 centavos. Magkakaigwa po nin special block screening kan pelikulang Moana 2 sa Nobyembre 30 sa oras na alas 6 sa pagkabanggi sa AB Chara Silver Screen Cinema 1. Sa mga maot po magbakal ng ticket, available po ang ticket sa opisina. Maot may man po pasalamatan ang mga nag-donate ka nakaaging semana. Mga anonymous po na nag-donate kan mga minasunod na kantidad, sarong 10,000, sarong 5,000, sarong 2,000, duwang tig 500, duwang tig 200, asin si Artiaga Family 5,000 pesos, donation through GCash 3,600, Ray Gianan 2,000, Lokinario and Alzaga Family 500, Jep Togores 500. Diyos mabalos po. Higwa po kitang sa diring kalendaryo bilang mga Katoliko. We call it the liturgical calendar or the liturgical cycle. Nagpupuon po iyan sa first Sunday of Advent asin nagtatapos sa Christ the King. Sa otro Domingo po, when we return to Mass, we will be celebrating the last Sunday of this liturgical year. That is the Solemnity of Christ the King. Sa masunod pong Domingo kaiyan is December 8. Iyo po ang first Sunday of Advent. Asin dahil kasabay po iyan kan Immaculate Conception, which is a holy day of obligation, minaawot po kan sa tong mga obispo sa Pilipinas na ilipat iyan to December 9. But sabihon, sa December 8 pong Domingo, masimba kita. Pag December 9 na Lunes, mabalik kita pa simbahan. Parte po ini kan sa tuyang mga katungdan bilang Katoliko. Tindog po kita. Salamat po sa gabus na naglingkod, asin sa indo po sa pagpartisipar na aktibo. Ang kagurangnan mapa sa indo, Asin sa imong espiritu. bendisyonan po kamo kan mamumuto na Dios, ang Ama, asin ang Aki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, lakaw, mag-andam sa pagdatong kan kagurangnan. Salamat sa Diyos.